bisi bisi romoi kesak kupur palit pasugoi hapang slainai kha muksa hampareng liya manthai sokthai yokmuni bagai tabukle bubakrano waisa nainai sinai hokong toyi tipramotha salbrumno nogo nogo thangai lukurokno kok awai tongo abahikino cha salabo egnong simna tomokarni bising khobjak purbo tomokari bisini bisingo bubakrani kokno pinani lukurok nogo thanglaika armanjagi kha kejam MLA Brisaketu Deborma Block President Nirmal Deborma Working President Amit Deborma te kubuni YTF te TW ni adongro lukuru ni nogo nogo thangai kaham kok phino mong manka nei kok thumba singo saikna raka boro jetini bubagrani kok awo mung panda hoiteba nogo nogo bubagra kami kami bubagra no mul uddesho na simung tamo black and hambai ojarawa jungno bahake singmani bagai tamni bagai singtini abahai kami kami tutus singtini halai man uddesho ka abono buskang ni chini 2023 ni chongmari no rikshawino singtini bibino jaga dutu khalika nang dutu manjaglia phana dini o jagawo sing dutu khaimani bisingte singtini orate bo khana paikya chini yakti shnai roktongo 2023 ni chongmari wo aw sing bo bubagara no logedi shnai ni tini orate bo sing ko kaham khana paikya aboni bisite angte bo ko kasanin musungo lukurokno phaidi 2023 ni chongmari wo sing je sakai pono chini bubagara no sing logedi na nangnai tamni bagi logedi na nangnai hingkai joto borok no saimano YouTube nugui tongo sing 70 boshor dora sing je lanchona banchona khaijak tongmani sing state 5 boshor onto sing chini chongmari ingo chini chongmari bisiti sing kabangma borok no sing obahake budri ri horo haipona chini muthangjangmani korok sajagya tipra sarok muthangjak situ hnoi sing bibino borok no assembly sing pass kai horo pass khaimani pore hingane borok ni jini sudu byaktigoto simino chera asugoi borok ni thinangno basinani simni wanchugi tong te dofa kulud tongkha tamung tongo oborok te wanchuk jagle boni bagai sing tini dur bisingte sing kabang mankha au taklaile sing jesakai pono sing bubagara no keplai khayai chini tipra sarok je lanchona banchona khaijak tongmane je sanmung je gata tebelon samung obo chini nango hnoi sing kabangma borok obo haini borok bugo sing mankha nok bubagra kami bubagra o kokno pir mungo tuyei kamini lukurokni naimung lok hoiteba sanmung tamo kamni lukurokni obono nayo thansa bobagrani bisingte thansa gungai sing dofa yok sanani sini dofarong phiyoknani sing asuk sal 70 73 bosoromoi gobangma rajniti dolbai gesa kupur kosom khalai phailekya a khalai mano ruk sawoi sini bororok wansuboi saimankha tinis jora sini borok bo jaga tong sing bo jaga tamungui mutingkha abono tei sini bororokni wansukma tei sanma tei naima obono sing thansa khalai bobagrano jotono sobanani jotono suno kokribo bobo thai gurjaka tini sing bises khalai sini hezamara develop ni bisingo khlaija purbotomo kari bisi sing orwo pasta bisi tongo pasta bisi ni bisingo sing tini apatoto saita bisi coverage khaikya tai ekta bisi ekta ward tongkho saita ward khlaijaka aboni bisingo khaklai orwo joto tini oro bri TWF YTF sai sini ste promoter tai joto sini warrior so khagnang joto takukte bukupchong asaka handolaima tongflai oni bisingtei sing jotono pal suba sukhlai tini himboto bohim lakya nogo bo bobagrani sing picture khapai lakya sane sinimung ani sinimung Amit Kumar Deborma Working President Sipna Block Committee norokto sabun burung mende hake durgodor hoiteba bubagrani kok awe mung khaijak tongo sabun burung abono roge lukurokni naimung lukurokni samung tamorok tong mul uddesho hambai ruwa sini media no nang okok sungmani bagai tamne keita buk to sung dur khalai tong nok para sung obo para nok dur khaimani hingkai sung nayo je greater triple no sano bubagrani sai tong mumbai tai obono tinga lukurok jotono agok lai tong Buskang to songmari to buskang masni 14 tariko bahai ke norok wansuk fil bahai sing otong mari no nahre chini filok to babak no kahamna tabuk jotona agok jak emne BJP bo sawo agok jak nei sabo azuk thai telangno jaga eknong simnawo chini o eknong simna constituency ong kai chini bubagrani tipra mathana telang
confirm na confirm जों सारि मान BJP besawo confirm na sunu telangna henai जों बरकना आसायमिया सिनि म थाला जों BJP kai nong ni yang o elka o khor busuk tong करिनो हनै साइमान kerinya madam ni sinimong ani mong hitai mong sire de barma ang Hajamara Block Committee TWF ni Kesia hamba